I don't know how true is this. I don't know. Sindikudziwa kuti nkhani amene akuidziwa bwino, please confirm. Is it true? Ndizoona. Is it not fake news? Akatswiri pankani zaulimi achenjeza kuti dziko lino litha kupitirira kukumana ndi mavuto akusowa kwa chakudya ngati anthu ambiri sasintha kachedwe kawo. Katswiri pa University ya Luwana Profesa Limbikani Matumba wati mchitidwe wa anthu ambiri mdziko lino ogwiritsa ntchito ufa oyera ukuchititsa kuti chimanga chimene amagwiritsa ntchito chisamatope m'makomo. Iwo apereka chitsanzo kuti kafukufuku amene anachita pasukuluyi anapeza kuti pomwe anthu akudya mgayiwa nthawi yomwe chimanga chawo chimayenera kutha imawonjezereka ndi miyezi iwiri kuyerekeza ndi pomwe akudya ufa wa mtundu wina ngati ufa oyera. Izi zikudza pamene unduna wa zaulimi walengeza kuti mawa uchititsa mwambo ofuna kupeza njira zothanirana ndi vuto la kuwonongeka kwa chakudya mdziko lino. Tili ndi ripoti lomwe walemba Elijah Phompho, katswiri wa kusukulu ya Luwana.